trójka 1988,10 i tripla 497 zł 10 groszy. I powoli przed nami gonitwa siódma. To będzie gonitwa dla 3-letnich koni wyłącznie trzeciej grupy, dystans 1200 metrów. Wycofany koń numer 6 Uzo, na starcie stanie 12 koni. Są już jeźdźcy, czekamy teraz na konie. Z numerem trzecim Feu de Bois francuskiej hodowli, ale po włoskim Block Constellation, jak Państwo pamiętają, może jest to koń, który ograł w kryterium de Maison Lafitte naszego Exciting Life. W siodle Sanger Abayev, trenerem jest Salih Plawat, do którego zresztą należy Exciting Life. I Feu de Bois w debiucie był czwarty, przegrywając 4 długości do Toka Iną. Przegrywał także z Lucky Mattem, którego dzisiaj oglądaliśmy. Numer 4 Lesvos, który zmienił trening, teraz trenuje go Kazimierz Rogowski w siodle Essentur Turganali w Kulu. W ostatnim z 4 startów koń zajął drugą lokatę, całkiem udany wyścig na dystansie jednak 1000 metrów. Dystans nieco dłuższy. Kolejny koń, którego pokoiczymy, to jest Angel March. Ze stajni Krzysztofa Ziemińskiego, w siodle Daria Panczesz pod wagą 58 kg. Nieudany debiut tego konia, może ten sezon będzie lepszy. W debiucie ten koń nie podążał ze stawki. Z numerem 7 Cent pod Aleksandrem Reznikowem w siodle Wiaczesław Szymczuk. On dla odmiany dwulatkiem biegał bardzo przyzwoicie, obiecująco, był 3 razy trzeci. W ostatnim swoim występie do wagonitwa grupy pierwszej zajął 5. lokatę. Kolejny koń to Orabej, syn francuskiego derbisty pod kolonelem Mazurem, waga 58 kg, stania Andrzeja Walickiego. Koń był 5. w debiucie, dzisiaj biegnie w sprincie. Mnie się osobiście wydaje, że jest to koń na obustronnie na dystans średni. Zobaczymy, jak się spisze na takim bardzo pasującym dystansie. 10 Dancing Rico ze stajni Krzysztofa Ziemiańskiego w siodle Martin Sernet pod wagą 59 kg. Ten koń dla odmiany wyhodowany w Czechach. No i niestety... A kto jedzie do końca? Ktoś jedzie od razu do startu? No wiadomo, że ja tak. Nie, w porównaniu do tego jest, było ostatnio. No zapamiętałam. Nie wiadomo. Dystans zaliczmy 1200 metrów. Strzyły ładnie tam się przy kanapie zebrała Zenma, ale tylko przez moment bardzo szybko wyprzedza ją Orabej. Przepraszam, nie Orabej, tylko Cent.
Oj, ale bardzo szeroko niektóre kony tutaj weszły w ruch. Wstęp na czele Dżemma, za nimi tam od pola dość dobrze galopuje Lesbos. Poprawiają kony, poprawia teraz i Orabej, wcześniej widziałem, teraz on jest na miejscu chyba trzecim, za nim idzie Dancing Rico. Polem bardzo szeroko prowadzony Angel Mark. Konie wychodzą na prostą. Dżemma przy kanacie urwała się troszkę rywalą i próbuje odskoczyć, za nią ruszył Lesbos, trzeci jest Orabej. To jest w tej chwili 300 metrów do celownika. Z przewagą galopuje Lesbos, ale bardzo ładnie utrzymują się tam jeszcze i Orabej i Dżemma, a przy kanacie tak delikatnie poprawia Warzazak. W tej chwili Lesbos pierwszy i środkiem toru. Ale teraz mamy tutaj wygrywa celowników. Na drugim miejscu prawdopodobnie Lesbos, zaraz zobaczymy to na szybkiej powtórce. Nie jest. Specjalista z dystansu 1200 metrów, to było w stylu. Na drugim miejscu Zaraz zobaczymy sobie starty, zobaczymy jak to będzie czwórki. Wydaje mi się, że jeszcze Angel Mark zostaje Krzysztofa Ziemińskiego. Ja, to działo razem? Nie?